Snăn, drei kâo čiăng blŭ hră anei hĭn. Hlăm phung biôk mĭn, ñu phung drei lĕ biôk mĭn. Ênuk phŭn dô lĕ biôk mĭn. Hră anei hĭn lĕ ñu pia cộng sản. Ñu dah cách mạng kơ dưi biă, lĕ ñu pia cộng sản. Duah iêp, duah kčiêm, duah dlăng kơ phung anak čư̆ čhiăng Dega drei. Nao lăn hma kăn lĕ ĭt, nao lăn dliê kăn lĕ jăk. Hiu lăn êa jih diñu, anei ñu dôk hi duah, ñu hi dlăng. Phung, amâodah lĕ phung ƀuh arăng êdeh, amâodah lĕ phung anak Dega drei, ti anôk lăn tơnao. Phung anei ñu iêp kčiêm dlăng. Săm si klei ñu dôk dơ̆ng ƀơ̆ng huă klei ñu mĭn. Djŏ mơ̆ ñu mĭn snei hă, phung Yuăn ñu ngă snei hă. Phung knŭk kna Yuăn ñu. Tui si kâo ƀuh lŏ mĭn lŏ mâo djŏ ôh, ñu ngă. Anei ñu lač leh anăn kơ mnuih. Ñu pia anak čư̆ čhiăng Dega drei, ñu lač ưu tiên. Ti anôk ñu lŏ ưu tiên. Snăn, ñu amâo lŏ ưu tiên ôh. Ñu duah iêp, duah kčiêm, duah dlăng, leh djăp mta klei ñu pia, klei ngă jhat. Dăng leh ñu lĕ, ñu phải mpŭ ni kơ phung pô lăn. Ƀiădah anei hĭn ñu dôk kăp hlăm êlan anei. Ñu kăp dlăng dlăng. Hlăm êlan ñu dlăng, hlăm sang ñu dlăng mơh. Ñu dlăng kơ phung anôk anak čư̆ čhiăng Dega drei ƀiădah. Ti anôk ti nao, ti anôk dôk. Ñu nghi. Ñu pia Yuăn pia lĕ nghi, ñu đing lah. Ñu đing drei, đa dôk anei, đa dôk dih, amâodah blŭ video, amâodah lĕ drei msĕ si blŭ kơ diñu, leh ya mta kơ drei dôk ngă. Ñu duah đing. Lu hdră êlan ñu. Tơdah drei rŭng, anăn asâo bră ŭn, ñu brei phung knuă, tlĕ, dăp. Snăn ƀuh yan. Bơ anei kơ anei ñu nao. Ñu nao dơ̆ng kăn. Tơdah diih rŭng asâo miêo tơ groh. Ñu brei phung kăn mơh nao. Ñu lĕ klei êt rao, snăn. Yua ñu čiăng kčiêm iêp dlăng drei. Brei ñu mâo klei đing biă. Ñu nao, ñu nao dlăng. Drei ƀuh drei mâo ñu kiă kriê bi dlăng leh ƀuôn sang drei. Si ngă ih dlăng mơak mơh. Tui si mĭn leh mâo klei sa klei mơak ôh. Ñu mâo lăm pŭ kơ drei pô lăn. Ênuk đưm đă hră êlâo dih ñu hriê kơ čar dap kngư dih. Ñu lia snăk. Ară hĭn bŏ leh diñu. Lăn dliê, lăn tlô, lăn êa, leh anăn ƀŏk rŭng sang drei, hlăm ƀuôn drei, diñu bŏ dih leh, ară hĭn ñu lŏ uêñ ñu. Ñu gư̆, ñu ngă. Mtam. Ñu amâo lui ôh. Ñu čiăng mă lăn ala drei. Ñu čiăng mă ya mta dôk yuôm drei, ti mâo, snăn. Leh anei lĕ, ya, Yuăn jăk, snăn ñu jăk, phung knŭk kna jăk. Pap mñai leh anăn jih jang leh Yuăn. Ƀiădah knŭk kna Yuăn kiă kriê anei. Knŭk kna cộng sản, Yuăn pia cộng sản anei. Amâo mâo sa mta klei jăk mơak ôh, ñu ngă kơ anak čư̆ čhiăng Dega drei, hlăm pô phung lăn. Ih ƀuh anei. Knuih ñu si ya knuih ih dlăng leh knuih ñu. Knuih ñu mdê, knuih Dega drei mdê. Ñu duah gư̆, ñu blŭ, hlăm pia khua ñu phung, ñu pia sep, snăn. Kâo bi mni lač jăk Aê Diê, leh anăn ih dlăng hlăm video anei, mơ̆, leh blŭ anei, anăn dŭm anăn.